Гәдоуҭа ақалақь аҟны ахәҭак ахь алакьара зааи Габечиеи рымҩадуқәа рҿы амш цәгьа ашьҭахь ихыҵыз акәарақәа роуп, аха дара аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит анхацәа рыҩнқәа. Это ты на первом этаже, Олег? Амш цәгьа иахҟьаны ихыҵыз акәарақәа рӡыршьҭра иҭыҵны, аҩнқәа актәи аихагылақәа ирыҩналеит. Иара иагеит архьшәашәагақәа, ателевизорқәа уҳәа ирыҩнагылаз зегьы. Асааҭ 12 рзы еиԥш иалаган, 3-4 рҟынӡа илеиуан. Нас абас ишыжәбо, ушьырбахәа ҳнаҭт. Ԥхасҭас ишәнаҭеи, аӡы иагеи? Аӡы иагеи, ааи, ҳмебельқәа ԥхасҭахеит, ҳхолодильникқәа хԥа ԥхасҭахеит, ҳастиральные машинақәа, исыздыруам, иҳамаз рызегь почти ԥхасҭахеит. Ааи, актәи аетаж зегь ԥхасҭахеит. Кьаразаа рыхьӡ зху амҩаду аҟны инхоз изныкымкәа араион ахадара ашҟа аҳәара ҟарҵахьан абри акәара аӡыршьҭра дрыцқьарц, избанзар ирдыруан ақәаура ианалагалак иара шхыҵуаз. Исҳәахьеит, уара, знык ҳаҵалоит, аума акамет ҟалоит, ҳагоит, ҳақәнагоит. Ҳанхара, ҳааԥсара баша аӡы иагоит. Абри аречка аӡы қьаҭык ахьӡуп. Ахәы инаркны аҵыхәанӡа ирыцқьатәуп. Абра ашкол жәбоит, аԥсуа школ. Нестор Павлович Лакоба ихьӡ зху. Ацҳа ахәуп. Ацҳаи аречка аҵеи 20-ҟа метр иҟан. Уажә унеир, метргьы ыҟаӡам. Аума акамет ҭажьуп. Убри шәрыцқьа. Нас убри инаркны иҵегьы амшын аҟәарашҟа ишәрыцқьа ҳәа шәынтә ирасҳәеит. Иахьа уаҵәы, иахьа уаҵәы, ма ԥара ҳамаӡам, ма аамҭа ҳамаӡам, ма даҽакы, ихырго, ихырго, ихырго абранӡа ҳааит. Амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа рыԥыхразы аус руеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Гәдоуҭатәи араионтә ҟәша аусзуҩцәа. Аԥхасҭа иҟоу зегьы макьана ишырымԥхьаӡацгьы, уи амҽхак акыр иҭбаахоит. Макьана ишәаҳҳәо ҳаздырӡом. Шьымҭан аахыс аашаанӡа абра аиҳабыра рызегь администрациаҿы итәаны иаҳӡбон ҳахцо, ҳахаауо, иаха сааҭ акы азеиԥш. 12 раамышьҭахь ақәа иӷәӷәаны илеит, аӡқәа хыҵт. Ари Анцәа дуцхраауазароуп акәымзар, егьыс ԥсыхәа амаӡам. Иамаӡам. Аӡәгьы дҭамхаӡеит, убри ауп ҳазырҭынчу акәымзар, егьыс ажәлар абра еицынхоз заҟа ҩнгьы сзыҳәом, заанӡа х-группак аус руеит, патреҭқәа ҭырхуеит, актқәа рыҩуеит, егьи ақьаадқәа рымазеины, нас аҳәынҭқар ишҟа иаҳшьҭуеит, ари ҳара ҳбиуџьет, ара ацхыраара уи ҳара иҳалшаӡом, ижәдыруеит. 200 еиҳазар ҳауп сгәы иаанаго. Аҩнқәа аԥхасҭа зауз. Метрак, 2 метрак хыҩналаз ыҟоуп, змашьынақәа газ ыҟоуп. Ари арахә-ашәахә атәы ҳагьалацәажәом. Мебельс ирымаз ауаа, шықәсыла еидыркылоз анхара иҟарҵаз рызегь ԥхасҭахеит. Ацҳақәагьы хагақәаз ыҟоуп, ацҳақәа ихҽшаны аӡы цон. Иаха МЧС аа Кәиҵиниа иааишьҭ, иаргьы ара дыҟан. Алодкақәа рыманы ауаа, аԥшьаҩцәа роума, ахәыҷқәа роума, абра 4 Марта улица ҳәа заҳҳәо, ауаа, ацхыраара ҳҭахуп, аӡы ҳагоит ҳәа иҳәон, ирыцхрааны аӡәы дҭамхаӡеит, МЧС аа рыбзоурала. Еилкаауп аԥсабара амч аӡәгьы дшазымиааиуа, аха акәарақәа рхықәқәа рҟны инхо агәамсам урҭ ирҭармыжьуазҭгьы, ас еиԥш аӡхыҵра ҟамлар алшон. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.